«Чыл ӱгретчізі 2018» марығның азах медіне читкен пис ӱгретчі хабас пирерге пидегі культура туразында кізі кӧп чыылыс парған. Мында марығда араласчатхан ӱгретчілернең хада тоғынчатхан арғыстары, ӱгренҷілері паза даа пасхалары. Пии аймаанда иртірілчеткен муниципальный марығда араласчалар улуғ пілістіг паза чиит ӱгретчілер. Чыылысхан чонға, чарғыҷыларға финалға сыххан полған на кізі позының уроктарында тузаланчатхан наа оңдайларны кӧзіткен. Таныхтирға кирек, прайзы пасха-пасха пілістер читірчелер. Кем дее таблицаларнаң тузаланча, кем дее ойын пастыра ӱгренҷілернең тоғынча. Ачырғасха, пу чылда хакас ӱгретчілері марығда араласпадылар. Кӧр поларға хынығ, хайди пасха школаларда тоғынчалар. А пу сағам хайдағ марығлар иртчебіс, аны прай школада позыбыс иртірчебіс піди. Хайди тоғыста. Марығ нимес, а тоғыста. Я, прямо иди тоғынчабыс піс. Ол наа стандарт хоостыра, андағ тоғыс апарылча школада. Хызылғара суғдағы школаның хакас тілі паза литература ӱгретчізі Светлана Кочелакова 2016 чылда Хакасияның адын Москвада арачылаан нооза. Анда Россияның иң артых ӱгретчілері санында полған. Улуғ даа чидіглерге читсе, пӱӱнгі кӱннің салғағын, наа оңдайларны паза ӱгретчілернің устарын кӧр кӧрерге хынығ. Чылнаң чылға ӱгретчілер хайди постарының мастерстволарын тигі пӧзік кӧзітчелер. Чииттер дее тартылчалар пу марығға, анзы чахсы. Чарғыҷыларның кӧрізінең «Чыл ӱгретчізі» атха пу чылда турысты Наталья Золотухина. Пидегі школа-интернаттың пасталығ класстар ӱгретчізі. Амды ағаа республика синіндегі марығда аралазарға оңдай пирілче.